London ass zwar d'ganz Joer iwwer eng immens beléifte Shopping-Destinatioun, mee kuerz ëm Chrëschtdag gëtt dat Ganzt nach eng Kéier e Krack méi krass. Den Hamleys ass zum Beispill eng incontournabel Adress fir Spillsaachen a fir Kannerskaddoen. Hei op der South Bank ass am Dezember ëmmer e ganz léiwe klenge Chrëschtmaart, dee mech immens un doheem erënnert, well en ass nämlech ganz am kontinentalen däitsche Stil gehalen. Et ass kaum ze gleewen, mee fir d'Englänner ass dëse Chrëschtmaart eppes ganz Spezielles an esou Saache wéi Würschtecher a Glühwäin sinn ganz exotesch Treats.